الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду باب وجوب صلة الرحم. Гергарло леладар, гергарло хӀоттар дуьйцу дакъа ду хӀара. ТӀаккха гергарло хӀоттар иза ваджиб хилар. قال Дамдам бну Ӏамр Хьанафис баха, Кулайб бну МанфаӀас элира, сан дедас элира: يا رسول الله، من أبر؟ ХӀай Делан элча, со хьаьнца тӀех дика хила веза? قال, пайхамар элира: أمك وأباك وأختك وأخاك. Хьайн ненаца, деца, хьайн йишица, вешица. ومولاك الذي يلي ذاك. Иштта кхидӀа а хьабогӀуш болу гергара нахаца. حق واجب. И гергарло леладар хьакъ ду иза, тӀедоьжна ваджиб ду иза. ورحم موصولة. Иштта хӀоьттина, тӀаккха гергарло ду иза. Бохург ду: قرابة تجب صلتها ويحرم قطعها. Гергарло ду иза, леладар ваджиб долуш, хадо хьарам долуш. ХӀокху хьадисо гойту вайна гергарло леладар иза коьрта хилар, иза ваджиб хилар стагана тӀехь. Ткъа и ваджиб а, и гергарло леладар а шен-шен тайпа хуьлу, ненаца, деца дерг фард Ӏайн ду стагана тӀехь. ТӀаккха йиша-вешица дерг ваджиб ду. КхидӀа болу гергара нахаца шен-шен агӀонаш ю. Гергара цхьана тайпана дац иза, цхьана агӀонна дац иза, цхьаволчунца тӀех чӀогӀа лело дезаш ду иза. Вукхунца шен барамехь, Ӏадатехь, нахана юкъахь долу хӀуманца леладича кхачам болуш ду иза. ТӀаккха и гергарло леладар тӀедоьжначу хӀуманах ду-кх иза. Иштта Абу ХӀурайрата аьлла: لما نزلت هذه الآية, хӀара аят доьссинчу хенахь, وأنذر عشيرتك الأقربين аьлла долуш долу. ТӀаккха хьайн гергара нах, царна кхерам таса ахь жоьжахатеца, Дала бохург цара ца дахь. قام النبي فنادى, пайхамар, Ӏалайхи салату вассалам, дӀахӀоьттина цо кхайкхар дира: ХӀай КаӀб ибн Луай, шайн догӀмаш кӀелхьардаха жоьжахатех. ХӀай Ӏабду Манаф, يا بني عبد مناف، أنقذوا أنفسكم من النار. ХӀай Ӏабду Манаф, кӀелхьардаха шайн догӀмаш, синош жоьжахатех. يا بني هاشم, хӀай Бану ХӀашим, أنقذوا أنفسكم من النار. КӀелхьардаха шайн синош, догӀмаш жоьжахатех. يا بني عبد المطلب، أنقذوا أنفسكم من النار. ХӀай Ӏабдул-МутӀалиб бераш, кӀелхьардаха шайн синош жоьжахатин цӀарах. يا فاطمة بنت محمد، أنقذي نفسك من النار. ХӀай ФатӀима, Мухьаммад йоӀ, кӀелхьардаккха хьайн са жоьжахатех. فإني لا أملك لك من الله شيئا. Сан хьуна цхьа а дан хӀума дац хьуна АллахӀан хьалхахь. غير أن لكم رحما سأبلها ببلالها. Делахь а гергарло ду вай. Гергарло ду сан шуьца, и гергарло аса хӀуттур долуш дуьненахь. Амма эхартахь баха, Далла хьалха Ӏазап цунна тӀедеача, шуна дан цхьа а гӀо долуш вац шуна. Цундела хӀораммо ша Ӏамал йолаш баха пайхамар, Ӏалайхи салату вассалам. باب صلة الرحم. Гергарло леладар дуьйцу дакъа. عن أبي أيوب الأنصاري أن أعرابيا عرض للنبي صلى الله عليه وسلم في مسيره. Цхьа аӀраби новкъахь элчанна дуьхьал велира иза, цунна тӀевеара иза, цо элира: أخبرني ما يقربني من الجنة ويباعدني من النار. Дийцахь суна со ялсамане вуьгур волуш волу хӀума, со жоьжахатех гена воккхур волуш волу хӀума. قال, пайхамар элира: تعبد الله ولا تشرك به شيئا. Далла Ӏибадат де ахь, цуьнца цхьа а декъашхо ца веш. وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصل الرحم. Ламаз де ахь, закат дӀало ахь, гергарло леладе ахь, аьлла. Эс даккхий Ӏибадаташна юкъахь Дала цуьнца хӀоьттина далийна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца хӀоьттина далийна-кх гергарло леладар а. Цо гойту вайна гергарло леладар, иза даккхий, яккхий Ӏамалшах Ӏамал хилар, ваджибашах ваджиб хилар. Иштта Абу ХӀурайрата дийцина, иштта ялсамане вуьгучу некъах бу иза, жоьжахате са кӀелхьарвоккхучу некъах ду иза. Абу ХӀурайрата дийцина, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, Пайхамар элира: «خلق الله عز وجل الخلق». Дала шен халкъ кхоьллира. «فلما فرغ منه قامت الرحم». И халкъ кхоьллина ваьлчи, доллу хӀума Дала кхоьллина ваьлчи, гергарло хьалагӀаьттина, дӀахӀоьттина, элира гергарлонца. «فقال مه», Дала элира цуьнга: «Саца», аьлла. «قالت», цу гергарлоно элира: «هذا مقام العائذ بك من القطيعة». ХӀара сан латтар, хьох ларлучун латтар ду-кх со хаддарх, гергарло хаддарх, ша ларло-кх боху санна. «قال», АллахӀ Дала элира: «ألا ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك؟» Реза хир дацара хьо ткъа, хьо хӀоьттинарг, хьо хӀоьттинчунца ас гергарло хӀотта, хьо хадийначунца ас гергарло хада а дан? «قالت بلى يا رب». Гергарлоно элира: «ХӀаъ, хӀай Дела, реза ду-кх со», аьлла. «قال فذلك لك». Дала элира: «И хьуна ду-кх хьуна делахь», аьлла. «ثم قال أبو هريرة: اقرؤوا إن شئتم». Цул тӀаьхьа элира Абу ХӀурайратас: «Шайна лаахь деша Делан дош: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم». Шу Дала бохучунах дӀахьовзахь, герга ду-кх аша лаьтта тӀехь бохамаш бан, гергарлонаш хеда а дан. Иштта Ибн Ӏаббасо элира, хӀара аят дешчи: «وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل». Гергара а стеган хьакъ дӀало, миска стеган а, некъахочун а. الآية, и аят дийшира цо: «فبدأ فأمره بأوجب الحقوق». Дала уггар важибашах хьакъ дерг шен омар дӀадолийна, «وآت» аьлла, цул тӀаьхьа уггар доккха хьакъ а дӀадала дезаш дерг муьлш бу? Гергара нах бу. Цу тӀера дӀадолийна Дала. «ودله على أفضل الأعمال إذا كان عنده شيء». Дала тӀенисвина вай уггар еза Ӏамал хилар, стагехь цхьа дала хӀума стагана далахь, дӀадалар гергарчу нахана. Баха Дала: «وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل». Ло ахь гергарчу нахана шайн хьакъ, то есть нафакъат. Иштта мискачу нахана, некъахочунна. «وعلمه إذا لم يكن عنده شيء كيف يقول». Иштта Дала Ӏамийна вайн дала хӀума доцуш вай диссахь, муха ала деза вай цаьрга. Шога ала ца деза вай. Иштта ала деза-кх вай: «وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها». Хьо царах дӀахьовзахь, сатуьйсуш хьайн Делера дикане, къинхетаме. «فقل لهم», ахь ала цаьрга, «قولا ميسورا», дай дош, ай хаза кӀеда дош, «عدة حسنة كأنه قد كان». Хаза ваӀда е ахь, хаза чӀагӀо е ахь, и даьхни хилча санна, тӀаккха и дан а долуш, хӀинца тӀекхача дезаш, я дан а долуша, хӀинца лур ду хьуна ас аьлча санна. «ولعله أن يكون إن شاء الله». ХӀинца хьакхача дезаш ду, я хӀинца тӀеда дезаш даьхни ду, лур ду хьуна, иншааллахӀ, масала, иштта санна, эцу кепара. Ахь аьлларг хила там бу хьуна боху. Цу стеган дог ца дойуш, цунна сатийсар дӀа ца доккхуш. «ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك». Ма де ахь хьайн куьйга дехке ворта йолче. Бохург хӀун ду? «لا تعطي شيئا», хӀумма а ца луш ма дита ахь бохург ду. ХӀумма а ца луш бӀаьрг меттиг ма хила хьо. «ولا تبسطها كل البسط». Иштта хьайн куьйга дегге даржа а ма де ахь. Бохург хӀун ду? «تعطي ما عندك», ша долу хӀума дӀалуш, иштта а ма де ахь. «فتقعد ملوما». Хьо иштта ша дерг дӀаделла вахь хиъчи, «فتقعد ملوما». Бехке хир ву хьо, хуур ву хьо бехк хьайгара боккхуш. «أي يلومك من يأتيك بعد». Цул тӀаьхьа дерриг цхьаьна дӀаделчи, тӀаьхьа богӀучара бехк боккхур бу хьоьгара. «ولا يجد عندك شيئا», хьоьхь хӀумма а карор дац царна. «محسورا». قال: «قد حسرك من قد أعطيته». Эр ду, масалан, тӀаккха ахь дӀаделлачо верзина ваьккхи-кх хьо аьлла, дерриг дӀадаьхьи-кх хьан боху санна. باب فضل صلة الرحم. Гергарло хӀоттар, иза леладар, цунна дозалла. Абу ХӀурайрата баха: «أتى رجل النبي صلى الله عليه وسلم فقال», цхьа стаг пайхамарна тӀевеана, цо элира: «يا رسول الله, хӀай Делан элча, إن لي قرابة أصلهم ويقطعون». Сан гергара нах бу, ас цаьрца гергарло леладо, цара хададо гергарло. «وأحسن إليهم ويسيئون إلي». Со цаьрца дика хуьлу, уьш соьца вон хуьлу. «ويجهلون علي وأحلم عنهم». ТӀаккха цара шена зе до, зулам до, со царна кӀелхьарволу. Аьлча къинтӀера волу, цара сайна деш долу зе а, тӀаккха хало а, новкъо а и дӀахьо ас. То есть иза и бала тӀекхаьчча дӀахьо ас иза. قال, пайхамар элира: لئن كان كما تقول, ахь дуьйцург иштта далахь, كأنما تسفههم المل، كأنما تسفهم المل. ТӀаккха хьо хьенах тера ву хьуна аьлчи, царна тӀе, церан яхьаш тӀе йовха гӀум кхуьйсучарах тера ву хьуна хьо баха. Иштта ду хьуна, то есть цара хьайга оццул халонаш латтаешшехьа, цара хьуна дика ца дешшехь, хьо цаьрца дика деш хилар. ТӀаккха иштта хьан эцу хьоло хьо царна тӀе йовха и гӀум кхуьйсучарах тера ву хьуна баха. Церан яхьаш тӀе гӀум кхуьйсучарах тера ву хьуна. Цара хьайна вон дешшехь, хьо дика деш мел ву. Цигахь тайп-тайпана маьӀнаш дахана Ӏелимнаха, иза дешшехь цунах лууш дерг хӀун ду. Цхьаболчара ахь деш долу хӀума царна оццул новкъа ду хьуна аьлла. Цхьаболчара, тӀаккха ахь и де, уьш иштта мел бу, ахь царна хьо дика мел хуьлу, уьш мел хуьлу, вон мел хуьлу, царна шайна зе хуьлуш хӀума ду хьуна иза аьлла маьӀна даьккхина. Хьо иштта мел ву, ولا يزال معك من الله ظهير عليهم ما دمت على ذلك. Хьо иштта мел ву, Дала хьуна гӀоьнча доуьйтур ду хьуна. Хьоьца Делера гӀоьнча хир ду хьуна даима а, хьо иштта мел ву. Царна хьуна гӀо деш а, царна дуьхьал. Иштта эцу хьола тӀехь хьо мел ву. Иштта Абу Раддадас баха, Лайси, Ӏабдуррахьман бин Ӏауфо дийцира, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: قال الله عز وجل, АллахӀ Дала элира: أنا الرحمن, со ву къинхетаме верг, وأنا خلقت الرحم, къинхетам кхоьллинарг со ву-кх, واشتققت لها من اسمي, сайн цӀарах цӀе яьккхина-кх ас цунна. فمن وصلها وصلته, и гергарло лелийнарг цуьнца лелор ду ас, ومن قطعها بتته, и гергарло хадийнарг цуьнца хадор ду ас. Бохург хӀун ду? Делан цӀе ю Ар-Рахьман, Ӏарбойн маттахь, тӀаккха къинхетамах олу Ар-Рахьим олу. Къинхетам аьлча гергарлонах олу Ар-Рахьим, гергарлонах иштта олу. ТӀаккха Делан цӀарах яьккхина цӀе ю цунна, цунна дозалла билгалдоккху цо. Дала шен цӀарах цӀе яьккхина цунна, кхоьллина хилча, чӀогӀа цу гергарло дозалла гойту цо. ТӀаккха хьо гергарло лелош мел ву, Дала хьоьца гергарло лелор ду. Бохург ду, Дала хьоьца гергарло лелор ду, хьуна гӀо дарца, хьо ялсамане вигарца, хьо жоьжахате кӀелхьарваккхарца, хьуна ял яларца. Иштта дуьйцу хьадис, Ӏусман бин МугӀирас баха, Абул Ӏанбас, цо элира: «Со Ӏабдуллахь бин Ӏамр волче чу вахара со, في الوهط, يعني أرضا له بالطائف». ТӀаифехь долу цунна цхьа латта долчохь вара иза. Шен беш хиллехь цу чохь хилла иза. قال: عطف لنا النبي إصبعه فقال. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Пайхамар, Ӏалайхиссалату, шен пӀелг тхойна тӀе а хьажийна, элира: «الرحم شجنة من الرحمن». Иза Делан къинхетам, цунна къинхетамах цхьа асар ю хьуна иза баха. «الرحم شجنة من الرحمن، من يصلها يصله». И хӀуттуш верг, и лелош верг, цуьнца Дала гергарло лелор ду. «ومن يقطعها يقطعه». И хадош верг, цуьнца хадор ду. «لها لسان طلق زلق يوم القيامة». Цунна мотт хир бу хьуна къематдийнахь, то есть цу къинхетаме. «زلق», мерза болуш мотт хир бу. ТӀаккха кӀоргера мотт хир бу. «زلق» аьлча и боху ду, то есть «طلق» аьлча кӀеда мотт хир бу, хаза мотт хир бу, говза мотт хир бу хьуна цунна. ТӀаккха «زلق» аьлча ира мотт хир бу, боху маьӀна ду. Дала и гергарло хӀоттийначунна дикачу агӀор хьастор ву цу гергарлонца, вочу агӀор хӀоттийначунна вочу агӀор Деле арз дийр ду-кх цо, и боху ду. ТӀаккха Ӏаишата аьлла: «الرحم شجنة من الله، من وصلها وصله الله، ومن قطعها قطعه الله». Къинхетам иза Делан къинхетамах, цунна къинхетамах цхьа асар ю хьуна иза баха. Цхьаболчара цунна цӀарах даьккхина цӀе ю хьуна иза боху. Къинхетаман Ар-Рахьман Делан цӀе ю, Ар-Рахьим, тӀаккха цу цӀарах яьккхина Дала, цунна шен цӀарах яьккхина цӀе тиллина, иштта маьӀна даьккхина. «من وصلها وصله الله». И гергарло хӀуттуш верг, Дала цуьнца хӀуттур ду гергарло. То есть шен къинхетаме Дала кхачор ву иза, шен гечдаре кхачор ву иза. «ومن قطعها قطعه الله». И гергарло хадош верг, цуьнца АллахӀ Ӏазза ва Джалла хадор ду хьуна гергарло. باب صلة الرحم تزيد في العمر. ТӀаккха гергарло лелош волу стаг, цунна дахар Дала совдоккхур ду. ТӀаккха цунна хан яхйийр ю. Анас бин Малика боху, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара элира: «من أحب أن يبسط له في رزقه». Шена ризкъ шорта хила лууш верг. «وأن ينسأ له في أثره». Шен ханна тӀаьхьататта лууш верг. Шен хан яхъяла лууш верг, «فليصل رحمه». Гергарло леладойла цо, гергарло хӀуттийла цо. Иштта Абу ХӀурайрата боху, пайхамар олуш хезира суна: «من سره أن يبسط له في رزقه وأن ينسأ له في أثره فليصل رحمه». Шена дезаш верг, шен ризкъ совдала, шен ризкъехь шорто хила, шен хан яхъяла гергарло хӀуттийла цо. باب من وصل رحمه أحبه أهله. Гергарло хӀуттуш волу стаг, иза везар ву цуьнан охӀланна. Ибн Ӏумарс боху: «من اتقى ربه». АллахӀах кхоьруш хилларг. «ووصل رحمه». Гергарло хӀуттуш хилларг. «نسئ في أجله». Хан яхйийр ю цунна. «وثرى ماله». Даьхни дукха хир ду цунна. «وأحبه أهله». Цуьнан доьзална дукха а везалур ву иза. Иштта Ибн Ӏумара аьлла: «من اتقى ربه ووصل رحمه أنسئ له في عمره وثرى ماله وأحبه أهله», аьлла. Изза дешнаш ду. ТӀаккха нахана дукха а везало хьо, даьхни дукха а хуьлу хьан, хан Дала яхйо хьан. Хан яхйо бохучух цхьаболчу Ӏелимнаха аьлла, цигахь лууш дерг Дала хьуна могушалла ло, тӀаккха и ду, и бохург ду олий, вочу хӀуманашах ларво. Цхьаболчара Дала Лавхьул-Махьфуз чу хьан хан дӀаяздина ю, амма маликашна куьйгахь долуш долчохь дӀаяздина дерг, цигахь, масалан, 60 шо далахь, Далла хаьара, ахь и гергарло хӀоттур дуй. ТӀаккха церан куьйгахь долчунна тӀехь кхидӀа тӀеяхйо хьуна иза бохург ду. باب بر الأقرب فالأقرب. ХӀара дакъа дика хилар, уггар герга-герга волчунца. Микъдам бн МаӀди Карибс боху, элчано олуш хезира шена: «إن الله يوصيكم بأمهاتكم، ثم يوصيكم بأمهاتكم، ثم يوصيكم بآبائكم، ثم يوصيكم بالأقرب فالأقرب». Баккъалла АллахӀ Ӏазза ва Джалла весет до шуьга шайн наношца дика хила. Цул тӀаьхьа весет до цо шайн наношца дика хила. Цул тӀаьхьа весет до цо шайн дайшца дика хила. Цул тӀаьхьа герга-герга волчунца дика хила. جاءنا أبو هريرة. Боху Ӏусман бин Ӏаффани мавлас Сулайман. Абу ХӀурайра веара тхойна. عشية الخميس ليلة الجمعة. ТӀаккха еарий дийнахь сарахь пӀераскан буьйсанна. Цо элира: فقال: أحرج على كل قاطع رحم لما قام من عندنا. ТӀаккха ша гатто йо-кх хӀора а гергарло хадош волчун хьокъехь. ХӀора а гергарло хадош волу стаг дӀагӀойла аьлла, хӀокху меттера. فلم يقم أحد, цхьа а хьала ца гӀеттира. حتى قال ثلاثا, кхузза элира цо. فأتى فتى, цхьа кӀант хьавеара, жима къона. Или вахара иза, вернее, шен ден йиша йолчу. قد صرمها منذ سنتين. Ши шо хан яра цо шен ден йишица гергарло ца леладо. فدخل عليها. И йолчу чу вахара иза, цо элира, цу зудчо элира цуьнга: «ХӀай сан вешин кӀант, ما جاء بك؟ Мича хӀумано валийна хьо кхуза? ХӀун бахьана долуш вийна хьо кхуза?» Эцу кӀанта элира: «سمعت أبا هريرة يقول كذا وكذا». Абу ХӀурайрат иштта, иштта олуш хезира шена. ТӀаккха элира цо: «ارجع إليه». Юха гӀо и волчу, хатта цуьнга: «لم قال ذاك؟» ХӀунда элира цо иштта аьлла? «قال: سمعت النبي يقول». ТӀаккха Абу ХӀурайрас элира: «Суна хезира пайхамар олуш: إن أعمال بني آدم تعرض على الله تبارك وتعالى عشية كل خميس ليلة الجمعة». АллахӀ Дала хӀора а Ӏамал бану Адамий, уьш АллахӀ Далла тӀе хьалахьуш ю. ХӀора пӀераскан буьйсанна. То есть кхана рузба ду аьлла де ду-кх иза. «فلا يقبل عمل قاطع رحم». Дала Ӏамал къобал ца йо-кх гергарло хадийна волуш волчу стеган. Иштта Ибн Ӏумара аьлла: «ما أنفق الرجل على نفسه وأهله يحتسبها إلا آجره الله تعالى فيها». Адамо нафакъат лур ма дац, уггар хьалха шена, шен доьзална иза йоле сатуьйсуш волуш, Дала цунна ял еллий бай цу хьокъехь. «وابدأ بما تعول». Айхьа кхаба безаш болу, айхьа Ӏуналла дан дезаш болчарна тӀера дӀаволалолахь, уггар хьалха. «فإن كان فضلا», дуккхий а совдалахь ахча, «فالأقرب الأقرب», тӀех герга-герга волчунна лолахь. «وإن كان فضلا», кхин а сов и далахь, «فناول», «فناول» бохург хӀун ду? «أي أعط لمن تريد», хьайна луучунна дӀало ахь бохург ду. ХӀокху хьадисо гойту вайна, хӀокху асаро гойту вайна, герга-герга болчу нахаца дика хила везаш хилар. Уггар хьалха догӀуш да-нана ду. Цул тӀаьхьа йиша-ваша. ТӀаккха да-нана ду хьалха догӀуш. Цул тӀаьхьа шен бераш. Цул тӀаьхьа йиша-ваша. Герга-герга долу адам, цаьрца тӀех чӀогӀа лело дезаш ду гергарло. Деваша, дейиша, денана, деда. ТӀаккха и гергарло леладар важиб ду, делахь муьлха гергара нахаца леладар ду и важиб? Хьелим наха баха важиб ду деца, ненаца, йишаца, вашаца, шен берашца, берийн берашца, дейишица, девашаца, дедай, иштта хьал денаной, иштта хьал ненадай, ненананой, ненавежарий, ненайижарий, девежарий, дейижарий, цаьрца лелор тӀехь ду. Ткъа шичошца, маьхчошца и фарз дуй цунна аьлчи, Ӏелим наха, иза а важиб ду боху, цаьрца леладар гергарло, эцу махкахь, эцу шахьарехь Ӏадат ма-хиллара и гергарло леладар. ХӀора къоман шен-шен тайпа хуьлу гергарло леладар. Вот эцу тайпа, эцу Ӏадатехь ма-дарра и гергарло леладар. Цуьнца хьал-де хаттар, цунна оьшучохь гӀо дар. Цхьаболу Ӏелим наха важиб дерг, хӀинца вай хьахийна болу, масалан, дай, дедай, наной, ненаной, денаной, ненадай, девежарий, дейижарий, ненавежарий, ненайижарий, бераш, берийн бераш, вешин бераш, йишин бераш, цаьрца леладар ду аьлла, шичой, маьхчой, кхидӀа гергара нах, цаьрца лелор суннат ду аьлла. Делахь толош дерг иза гергара ву аьлла мел верг, цаьрца хӀоранца а иза гергарлоне хьаьжна лело дезаш ду и гергарло. КӀеззиг барам стеган хьал-де хоттуш а, цуьнца долуш долу хьал девзаш а иштта. ТӀех герга мел хуьлу а, алсам тӀедогӀуш ду хьуна и гергарло леладар, цунна хьал-де хаттар, цунна сагаттар, цунна нафакъат латтор оьшучу хенахь, цунна муьтӀахь хилар, цуьнца дика хилар, и шадерг чулоцу. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.